Indonesia Bertauhid TV. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada pertanyaan masuk lagi dari followers Indonesia Bertauhid. Jadi di masyarakat kita ini kan Ustaz, ada sebagian cerita-cerita bahwa kalau misalnya lewat di suatu tempat yang serem gitu ya, misalnya pohon keramat atau bangunan yang di sana dulu ada yang bunuh diri atau sebagainya, harus permisi gitu Ustaz, atau harus klakson berapa kali gitu, supaya nggak kena sial, supaya aman lewat di sana gitu. Nah, itu bagaimana sikap kita terhadap pendapat-pendapat kayak gitu Ustaz? Baik, Masya Allah ya. Pertama saya sampaikan bahwa bagi siapa saja yang mengamalkan amalan ini, kayaknya ini didikan dari televisi deh. Iya. Karena datangnya informasi ketika lewat di tempat angker, kemudian ada orang meninggal di situ, tiba-tiba harus klakson, harus bahasa kalau orang Jawa kulon nuwun gitu ya. Itu kayaknya adanya di TV. Maka berarti TV itu merusak akidah ini kalau dari sisi ini salah satunya. Nah, terus bagaimana sikap kita? Pastinya sikap kita ya harus, kalau kita orang-orang muslim yang baik, ya, iman kita iman yang baik, menghindari semua itu. Karena kan tidak ada yang bisa memberikan madarat, tidak bisa memberikan berbahaya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada tempat seangker apapun, ya kan? Kalau kemudian Allah tidak berikan madarat pada kita, nggak akan terjadi. Sebaliknya ada mungkin tempat yang katakanlah di tempat itu baik. Kalau tidak berikan kebaikan, ya kan tidak akan datang kebaikan. Maka sikap kita sebagai seorang muslim yang bertauhid yang baik, jadi tidak percaya terkait dengan masalah kalau disebut ada TBC ya, dulu kita waktu belajar itu, T itu adalah ya curofat sebenarnya, ya, atau tahayul ya. Kemudian di sini itu bid'ah, ya, ini perkara-perkara yang memang tidak diajarkan Nabi, ya. Kemudian di sini ini kurofat. Nah, tahayul ini yang menjadi tradisi di tempat kita di Indonesia khususnya. Ada sebuah kepercayaan yang terkadang nggak masuk akal. Dan itu menjadi kebiasaan orang kita. Nah, maka tidak ada dalam Islam ya, terkait dengan kepercayaan terkait dengan tempat dan diyakini ternyata bisa memberikan madarat atau manfaat. Itu termasuk kesyirikan, naudzubillah. Dan kesyirikan ini kalau diyakini termasuk asyirkul akbar, syirik besar. Bukan syirik kecil lagi. Kenapa? Karena dia menggunakan sebab ya, benda ataupun tempat, kemudian dia takut. Akhirnya dia tidak berani lewat, bahkan dia meyakini harus kemudian permisi. Atau tadi bahasanya ada klakson lagi itu ya. Karena pernah kita jumpai di klakson 5 kali, gitu ya. Wah, ya ini salah satu kesyirikan, maka perlu kita hindari dan kita jauhi. Wallahu a'lam bishawab. Jazakallahu khairan Ustaz. Wa iyyakum.